Om Jai Shri Krishna Chandra. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Sevota Bhota Atmane Takotaya Nahe Jimandare Rupavanta Nahi Komoro Hoyato Kalokore Se Purusha E Vishwa Sushti Sthiti Nasu Sankalpa Koroi Taon Se Sarva Kalpita Nanarase Evave Suni Yoi Mohi Eve Tumongo Pocharoi Kalpita Kota Kalpakale Sivo Hukoi Ovohili Voto Bhavisya Bhartamane Sushti Palono Ovosai Karo Jiva Onogoti Kalpiva Kalpo Sankhyaskiti Karmaragati Ovakite Jehetu Foka Sijimonti Karme Sanchoi Johitohi E Bhava Jiva Tabunjoi Guna Gunagyo Parimayo Bhumi Patayo Deshavyamo Groho Nakyatra Mohidhara Nadi Samudra Dipavara Ete Asita Janayate Brahmana Pama Ravakete Ebantoi Bostujete Sanket Peko Mogati Yoganu Yoge Yogamayana Je Yoga Jeva Dharma Gyana Manusya Sadha Raya Dharma Jeva Visesa Jatha Karma Brahma Yosinka Dharma Vadi Jayayarose Isampali Yogeswaranka Mukhikiti Linga Bhagane Mukhya Pati Jai Dharma Veda Upavede Purana Iti Hasavede Sarva Bhutanko Se Sambhava Vikava Sankava Prastavu Se Vidhi Yagya Phaladane Je Karmativa Gosadhane Jiva Sambhava Jiva Mati Jiva Vapai Sando Sangoti Osaravanda Mukhya Lui Jiva Swarupa Je Rohi Je Atma Tantra Bhavograhi Atma Ramaya Rikiroi Maya Risukho Skulayate Amadhyohe Sakhimate Eve Mupocha Rilijete Sanket Peko Prabhumate Brahmaya Atmanarayano Je Vishwa Sansaro Pramano Purva Purve Seja Chinti Agarata Acharanti Tvam Bhavarano Hariyaso Viyante Nohe Monatoso Sesudvajo Evanto Parikita Vani Harase Sukho Mukho Suni Munijana Gosava Madhe Jivava Kohire Ainande Se Bhagavata Hari Guna Brahma Samparo Yegoraya Se Kotaro Maro
ভগবতে শিবম কল্পবতে একান্তে কহিলে মোরারি বিশ্ব সংসারে দয়া করি সে কথা আদি মধ্য অন্ত শুনি কহিবা গ্রত কহিলাস জগন্নাথ দ্বিতীয় স্কন্ধে ভাগবত ইতি শ্রীমদ্ভাগবতে মহাপুরাণে পরমহংস্যাং সংহিতায়াং ভাষ্যং দ্বিতীয় স্কন্ধে ব্রহ্মাণ্ড পরীক্ষিত সংবাদে নমঃ অধ্যায়। ওম জয় শ্রী কৃষ্ণ চন্দ্র।